Якутия уникальный совершенно регион именно по тяге к знаниям и по запросу на знания у предпринимателей якутских. Успех он неизбежен. Олох манна халгынга турар, прям заряженный халгын, сотовый харал халгынта иттере курдук. Сүүнэ миллион хаччың руктан бар бола хатына. Как только начинает предприниматель жаловаться, он превращается в обычного рабочего. Век живи, век учись. И самое главное, получать больше удовольствия от работы. Ну, даже бассейнега тиге теребит текканада. Үтө күннэн күндү доҕоттор, төрдүс практическай бизнес-конференция биэриитин көрөргө ыҥырабы! Но это даже не просто конференция, это образовательный большой модуль для наших предпринимателей. Это единственное мероприятие в республике, которое собирает самое большое количество предпринимателей действующих, которые готовы не, не просто открыть свое дело, они готовы развиваться, они готовы учиться и готовы развивать нашу республику путем создания рабочих мест, новых проектов. И чтобы вы понимали, каждый бизнес – это очень важный, важный элемент большого механизма, это как часы. Если кто-то перестает работать, ну и часы, соответственно, перестают работать. Поэтому важно нам со стороны органов исполнительной власти поддерживать такие мероприятия, поддерживать каждого предпринимателя. Как вы знаете, у нас в последние 2 года упрощенная система налогообложения, она комфортная. По всей России это одно из самых лучших условий для ведения бизнеса, несмотря на крайний север, несмотря на географию. И наши предприниматели – это, конечно, сильнейшие люди. Сильнейшие люди не просто в России, вообще в целом мире, поэтому они с легкостью запросто могут открываться в любой точке мира. Вот. Ну а сегодняшняя конференция собирает предпринимателей с географией всей республики. Конференция проходит 2 дня. Именно сделан акцент на не поговорить, а на получить новые знания. Сегодня и сами предприниматели рассказывают о своей деятельности, делятся опытом, рассказывают о том, как было сложно, потому что в предпринимательстве самое главное учиться работать над ошибками. Не бояться ошибаться и с оптимизмом идти вперед. Это самая главная формула для предпринимательства. Поэтому хочу пожелать всем участникам использовать эти знания в своей работе. Но а тот результат, который получится, он будет отражаться в виде повышения качества жизни нашего населения, будут качественные, хорошие товары, люди будут жить в комфорте. Ну а это самое главное, чтобы было общее благополучие нашего населения. Бу төрдүс бизнес-конференция болар. Ким Марианна Андреева бу орто дойду хаһайкатын туга кини идея киирбитэ киниэхэ бу маннык конференция оҥорорго. Бу Москваттан, Питертан, атын дойдуттан күүстээх спикердары, бизнес-тренердары ыҥыран баран бу саха сиригэр күүстээх толчок оҥорорго короче сүбэ амай берэллэр. Ону бу туох курдук короче били биир эрэ киһини буолбакка киһи за 2 дня харазы элбэх спикери истэн элбэх опыт араас опытларыгар бу үчүгэй концепция идея. Онно бу арас арас били выступлениелар буолар, ким эрэ маркетинг өттүгэр, ким эрэ управление өттүгэр, ким эрэ финансовый часть өттүгэр. Онно бу кэлиилэрэ буолбакка өссө маннааҕы урбаанньыктар эмиэ опыттарын астаһаллар. Мин манна бастаан сылдьыбытым үс сыллааҕыта, оны астыммытым аҕай. Бастаан били истээччи курдук сылдьыбытым, онтон иккис сылыгар кэлэммин туох курдук спикердаабытым эмиэ бэйэм. Онтон уже бу 2 сылы бүтэһикки 2 сылы биһи хайыбыт. Как соорганизатор Фокус Про буолан көмөлөһөбүт. Манна холобур биһи Фокус Про хамаандабыт 30 киһи көмөлөһөдөр. Онно өссө Бүлүүттэн ити семейный бизнес ити дьоммун кытта 25 киһи кэллэ. Ол улахан тусовка, кэпсэтии, сэлэһии, обмен опытом үчүгэй. Түүкүнүнэн бу тэрээһиммит төрдүс сылын баран эрэр, бара буола турар. Тэбиһаныахпытыгар күммүт-дьылбыт туран биэрдэ. Онон дьон да настроениета үчүгэй, лектордар эппит кэлиэхпит диэбит дьоннор бары кэлэннэр, отон иһин көхтөөхтүк баран эрэр диэн сыаналыыбын бэйэм. Ото биһи клуб расширения бизнеса диэннээхпит 2016 сылтан предпринимателлэр мунньустаммыт оннук клуб тэрийбиппит. Ити Семенова Нина Васильевна биһи председательбит буолар. Онтон биһи активно членнэрэбит. Ол клубпутугар биһи мунньустаммыт ото бизнеспит туһунан кэпсэтэбит уонна элбэх лектордары ыҥырар этибит. Ол лектордары ыҥыран баран биһиэхэ аһайын маннык мероприятиета оҥоруохха баар эбит хас да лекторы бииргэ ыҥыран диэн элбэх киһини мунньан үлэһиттэрбитин бартын аҕалан үөрэттэрэн диэн оннук идея киирбитигэр биһи оттон маннык бизнеспыт бу киэҥ айылҕалаах дьиэлээх уоттаах буолан давайте биһи экопарк отель орто дойду оҥоруохха тэрийиэххэ онтон дьоннору ыҥырарга уонна лектордарынан ити местный предприниматель лектордарынан уже ити ол кулууппут членнара буолбуттара бастакылар. Уонна элбэх буоламмыт элбэх рекламаны хатаан кыайан ыыппыппыт. Онон аан бастакы биһи практическай бизнес-конференциябытын 2018 сылга оҥорбуппут. Онно түөрдөн лектордаах этибит биһиги. Уонна түөрт кэлии улахан лектордаах этибит, сэттэ секциянан үлэлиир этибит, вообще улахан мероприятие оҥорбуппут. Онно 260 киһи кэлэн үөрэммитэ. И онтон уже 2019-ка, онтон ити 2022-гэ, онтон бу быйыл уже төрдүспүтүн ыытабыт. Пандемияттан сылтаан практическай бизнес-конференциябытын оҥорботохпут. Былырыын ити хаҕалаабыппыт. Онон иһин биир дьон, дьон үөрэниэн наада, интерес улахан. Бизнес руководителлэрэ, владелецтара бэйэлэрин командаларын кытары кэлэн үөрэнэллэр. Хаҥа идеяны ыланнар, элбэх лекторы, араас историялары, опыттары истэннэр уже бэйэлэригэр хаҥа сүүрээн саҥа сайдыы киирэр идеята. Здравствуйте, Дина. Как вам Якутия? Вы впервые, да? Нет, я уже второй год приезжаю к вам, вторую конференцию. В Якутии я влюбилась в нее. А, вообще мы область финансов, вся система управления финансами рассказываю. Вот, в частности, сегодня буду рассказывать, какие 10 основных отчетов должен иметь владелец бизнеса, как нанимать правильно людей, точнее не то, что как правильно нанимать, да, а именно как правильно развиваться и расширяться, потому что компания, которая только начинает, это одно количество персонала, да, а когда уже она просуществовала 15 лет, то это совершенно уже другое количество людей, это совершенно другая уже структура. И важно понимать, что вместе с этим растет наш доход, растет количество персонала, да, а никак не наоборот. Поэтому буду рассказывать все равно с точки зрения финансов, но затронем область найма руководителей. Бу маннык форумнар кимнээххэ басалары көрдүк? Бу маннык форумнар туох дьиҥинэ урбаанньыктарга уонна кини заместителлэригэр манна били элбэх урбаанньыт туох буолан хаалар били улааталлар уонна хатаан опыттарын үлэһиттэригэр передавайдаабаттар. Ол иһин били бииргэ кэлэллэр с командой, онно киинер уже били со стороны взгляд буоллаҕына быдан дииллэр а оказывается биһи директорбыт хон эппит эбит ол иһин маннык этэр эбит диэн онно били оннук өйдүүллэр хайдах урбаанньыт токуйдуурун тоҕо маннык халыйарын онно били өссө күүстээх сомоҕо буолан үлэлиир. Атыы эргиэн эйгэлэри кэлиэхтэрин сөп дуу, услуга эмиэ дуу? Манна араас барыта баар. Манна строительныйдар баалар, бу утум, допустим, организацияда, бу тревелерстар баалар, общепиттар, услугалар, эти детский садтар, маҕаһыыннар, көшө араас эйгэ барыта бар. Даже IT-компаниялар баалар. Эһиэхэ үлэһиттээх буолахатына, ачаабыты үс үлэһит сөп. Явно туох били элбэх пае проблема бар управление түр. Дьон тоҕор үлэлиэн баҕарбат. Либо үлэлиэн баҕар, но сыһы үлэлиир холобур хэп. Ол иһин оннук проблемалаах буоллаххытына хайаан да кэлиҥ. При этом даже не то, что проблема, если баҕа санааҕыт расти быстрее, там, уонча үлэһит, биһонча үлэһит, там, сүүһүнэ миллион хаччаҥ оруохтан бар буоллаххытына, оннук запрос бар буоллаҕына, оны хайаан даҕаны управление өттүн баһылыахха наада. Саха эрэ хомойох иһин ол төр халаан эрэбит, холобур ити улахан дойдулар Америка, Европа оннукка жестко хатыллар. Онтон биһи халаан эрэбит, ол иһин оннукка бары бииргэ кыһаллан үлээтахпитинэ күүстээх улахан бизнестар хайдахтарын сөптөр. Ол иһин кэлэрин. Бу бизнес-конференцияҕа мин кэллим үөрэнэ, билила, тоҕо этэргин билии, уонна бу урбаанньыт буолаһан, бука диэн туох сибээстээхтэр. Холобур, манна көрдөххүнэ элбэх баайы урбаанньыт кэлбит, предприниматель, уонна улахан бизнес, да, бу биһиги холобур өр сылларга хаха эригэр үлэлээбит, хаха эрин хайыннары хайаабыт улахан предпринимателлэр эмиэ бары үөрэнэ сылдьаллар. Ол туга этэрий? Ол, ол этэр кинилэр билигин даҕаны да Холобура барытын билэбин диэбэттэр. Наар постоянно үөрэнэ тураллар, наар постоянно бэйэлэрин туохтарын, услугаларын, товардарын более үчүгэй оҥорорго наар хайда үүнэ хайда тураллар. Онон кинилэр даҕаны сылдьар буоллахтарына, биһиги бу саҥа эдэр урбаанньыттар, саҥа аҕылыыр дьоннор, тем более хайаан даҕаны сылдьыахтаахпыт диэн бэйэм өйдөбүллээхпин. Былырыын төрдүс конференцияҕа уже сылдьыбыппыт. Уонна онно олох үчүгэй заряд туох мотивация ылбыппыт диэххэ нуччалыйтаххына, тойтаргин бары предпринимателлэр диэн бу бары энергиялаах дьоннор, бары мощный дьоннор. Онон кинилэри кытта сартахха, кинилэри кытта кэпсэттэххинэ, кинилэри кытта вот биир эйгэҕэ киирдэххинэ, бэйэн эмиэ кинилэр энергияларыттан заряжайся гына. Бу орто дойду местность онно бэйэтэ эмиэ дээх хаҕа дьонугар холталаах сир да, онно олох манна халгыҥҥа турар, прям заряженный халгын, сотовай харал халгынта ииттэриэххэ сөп курдук. На самом деле, временах буоллахпына мин саха предпринимателлэр барыларын көмөлөһө сатыым сөп. Потому что биир сылбыт диэн саха иһигэр малый и средний бизнес короче хайдыахтаах диэн. Потому что малый и средний бизнестан любой развитое государство турар. Малый и средний бизнестан дьон дьоллоох буолар. А так буолла предприниматель буоллаҕына хаһан даҕаны кини жалуйса гына охтаха. Предприниматель никогда не должен жаловаться. Это правило, золотое правило. Как только начинает предприниматель жаловаться, он превращается в обычного рабочего. Человек, который вот всем недоволен, даже женой недоволен и так далее и тому подобное. Ол иһин буоллаҕына предприниматель ол эмоциятын бэйэтин хонтуруоллаатаҕына кини иһин биир кыайар. Төһө да ыарахан буоллун, төһө даҕаны холуор сложностьтар көһүннүннэр хайаатына иһин биир сыл турбут буола кини иһин биир кыайар. Ол проекттарын. Ити курдук. Биһиги ити тэрилтэ быһыытынан бу Марианна даҕаны миэхэ үбүлээн бастаан ити Питергэ тиэмити профиль компания төрүттээччилэригэр үөрэннэхпит диэн бастаан. Онно улаханнык соһуйан, мин бэйэм туспун этэр буоллахха улаханнык соһуйан, сөҕөн кэлтим. Бу дьиҥэр бизнескэ технология диэн баар буолар эбит диэн. Ол иннигэр мин оттон 94 сыллаахтан бу предприниматель буолан үлэлээн кэлбит киһи иһин баччааҥҥа да ону-маны ыарахаттары ааспыт, туораабыт киһи миигин ким, ким туохха үөрэтиэй диэн хайдара санаалаах курдук этим. Онтон онно тиийэн үөрэнэн кэлэн бараммын хараам, ханаам олох уларыйбыта, били 180 градус диэххэ наада. Онтон иһиттэрэммит биһиги ол профи компания салайааччыларын манна ыҥыртаан киирэн барбыппыт биир-биир. Дьэ онтон ити улахан түмсүү буолла, ити билигин диэммит көрө сылдьабын. Холобура билигин ити биһиги бизнесменнэр бары түмсэннэр бу бары бииргэ буоланнар онтон дьэ бу билигин бу конференция онтон төрүттэнэн туран кэллэ. Дьиҥ-дьиҥэр төрдө онно сытар диэн мин көрөбүн. Ол иннигэр биллэн туран биһиги арыйааччыларбыт диэн эппэппин. Ол иннигэр эмиэ оттон биһиги бизнесменнэрбит бараннар үөрэнэллэр эбит этэ да хайда эрэ бэйэлэрин истэригэр тута сылдьыбыттар ону аһаҕастык таһаарбаккалар эрээри. Онтон бу именно бу биһиги инни мунньаммыт аһаҕастык тэрийэн ыҥыран аан бастакы били кэлэллэр сүүсчэкэ киһилээх мунньубуппут Онно улаханнык соһуйбуттара. Маннык тэрийиэххэ сөп эбит диэн. Онтон ылата ити билигин дьэ түмсэн-түмсэн эн бу манныкка тиийэн кэллибит диэн мин сыаналыыбын. Өссө даҕаны эдэр оҕолор атыны көрөннөр сайыннаран, үүннэрэн бу биһиги Сахабыт сирин предпринимателлэригэр улахан төһүү күүс буолуохтаах уонна сайдыыларыгар улахан көмө буолуохтаах диэн көрөбүн. Үтүө күнүнэн дигинэн бу конференция наһаа туһалаах, наһаа биһиэхэ бизнеспыт сайдыахтаах республика киэнэ ахуобай биһиги представители строительного бизнеса диэн курдук да уонна биһиги ол теманы бана ол туһунан кэпсээри гынабыт хайдах биһиэхэ Утум плюска группа компании Утум плюска биһи сайдан иһэбит биһи бэйэбит үлэһиттэрбитин активнай үлэһиттэри хайдах таһааран сайыннаран ол туһунан кэпсээри гынабыт мин спикер курдукпут ону мин бэйэм эрэ соҕотоон туохтаабаппын мин үлэһиттэрим эмиэ манна бары бииргэ тахса кэпсиибит Оттон уопсайынан бу үчүгэй баайы туох площадка орто дойду Манна киэҥ-куоҥ аһаҕас, бачча үчүгэй время, бачча үчүгэй айылҕаҕа кинилэр үчүгэй баатык тэрийбиттэр, бу үчүгэй баа тутууну оҥорбуттар, молодецтар, кинилэр баар буоланнар бу дьиҥинэн биһиги бу маннык тэрийэн киэҥ киэҥ туттуохпутун сөп. Как вам семинар? Ну, как всегда, хорошо. Вообще, совершенно замечательное изобретение, так скажем, да, вот эта конференция, которая проходит в местности Артадайду уже в четвертый раз, и все происходит по нарастающей, народу все больше, и радует то, что каждый раз это новые лица, очень много молодежи, и получается, что через эти конференции прокачивается все больше и больше предпринимателей, особенно молодых, начинающих по республике. Если каждый год это не меньше 250 человек, вы можете себе представить, да, что армия людей, которые получили одни и те же знания, одни и те же инструменты, им работать теперь вместе гораздо проще, чем если бы, допустим, мы обучили там где-то элитно 10 человек, а остальные бы эту информацию не получили. То есть чем больше людей получит одну и ту же информацию, инструменты развития, масштабирования своего бизнеса, тем проще нам будет развивать предпринимательство в республике. Но торгово-промышленная палата – это крупнейшая общественная предпринимательская организация, как в России, так и в республике. В настоящий момент уже более 360 организаций являются членами палаты. Это бизнес разного формата. Компания «Алроса», авиакомпания «Якутия», железные дороги Якутии, они тоже члены палаты. Но основной костяк, основной состав – это, конечно, малый и средний бизнес, который нуждается в нашей помощи, который вот есть прямо запрос на объединение, на некую площадку, которая будет помогать людям объединяться, расширять свои горизонты, учиться чему-то новому, масштабировать свой бизнес, искать новых партнеров, участвовать в бизнес-миссиях, выставках, ярмарках, чем мы профессионально занимаемся. Вы знаете, очень радует активность предпринимателей. Сегодняшняя наша секция была как бы для того, ну, общение выстраивалось именно с владельцами бизнеса, которые и так уже много чего знают, прочно стоят на ногах, но всегда получить какую-то дополнительную информацию о имеющихся возможностях, о которых они, возможно, не знали, это всегда полезно, поэтому аудитория очень живая, отзывчивая, были вопросы, что нам тоже дорого. И вот после моего выступления подходили люди, брали контакты, и я каждый раз, каждый год уезжаю с этой конференции с новыми членами торгово-промышленной палаты. И это хорошо, потому что мы рады быть полезными, и людям, на самом деле, особенно начинающим предпринимателям, вот они прямо, вот есть запрос на некое сообщество, да, где будут единомышленники, люди, которые, возможно, столкнулись с такими же, как ты, проблемами, да, вот именно дружеская такая товарищеская атмосфера, ну, это всегда хорошо, это всегда хорошо. У нас много проектов, которые людей объединяют по интересам, по направлениям. У нас 10 профильных отраслевых комитетов, с которыми мы работаем прямо вот по их запросам, по их направлениям. Это и встречи с руководством республики, с главой республики, с председателем правительства, заместителями председателя правительства. У нас есть соглашение со многими министерствами, ведомствами, общественными организациями. Это все для пользы членов палаты. Сегодня я буду выступать с темой «Личный бренд» и как он влияет на рост компании. Ну, больше буду рассказывать о своем опыте, потому что у меня в компании маркетинг, да, связан именно с личным брендом. То есть вся маркетинговая стратегия выстроена на основе личного бренда. Расскажу, как личный бренд влияет на рост компании, да, потому что в этом году я открыл филиал в Казахстане, город Алматы, да, то есть у меня компания стала международной, я работаю по всей России, и вот в том числе насчет, ну, на масштабирование, да, бизнеса моей компании повлиял мой личный бренд. И расскажу, как он вообще помогает там и в личной жизни, и в бизнесе, во всех аспектах жизни. Первый раз участвуете в этом семинаре? Нет, я здесь уже третий раз, по-моему, или четвертый раз. Это же четвертая конференция. Получается, я каждый год приезжаю. Но как спикер впервые. Но с каждым годом конференция проходит все лучше и лучше, масштабнее. Очень радует, что предприниматели подключаются к этой теме, да, то есть бизнес-сообщество развивается. И это положительно, конечно же, будет влиять в целом на жизнь нашего города, республики, потому что, как мы знаем, предприниматели – это творцы, создатели, да, они улучшают жизнь вокруг нас, вот, поэтому это очень будет полезно. Үтүө күнүнэн наһаа үчүгэй тэрээһин буола турар, элбэх бааны кииҥти көрүстүбүт, билистибит, опытын атыстастыбыт, ол иһин үөрүүлээх баайы. Биһиги манна партнердар буолабыт, мастер-класс кэлэн ыыта турабыт, хас биирдии киһи хартыынаҕа бэйэтин суолун хаалларан барарыгар бу туох диэн наһаа үчүгэй миссиялаах, наһаа үчүгэй туохтаах тэрээһин буола турар дии. Хас биирдии урбаанньыт күүһэ биһиги дойдубут күүһэ буолар диэн. Ол иһин ол оннук ис, ис хоһоонноох үчүгэй баҕайы туох хартыына оҥоро тураллар бары хас биирдии киһи хааллара. Биһиги бэйэбит араһаны инструменнары билэ кэллибит, ол курдук финансы, персонал, маркетинг өттүнэн интириэһиргии кэллибит, элбэҕи билэ-көрө кэллибит. Уонна биһиги основной суол сыалбыт диэн биһиги бу тэрилтэлэргэ корпоративный мастер-класстарга биһиэхэ кэлин, сынньанын, дууһаҕытынан үөрэ-көтө сынньанын диэн кэллибит. Тема бизнеска маннык туох туһа туһах тема диэн хуох диэ курдук да. Найм боллун, маркетинг боллун, продажа боллун, олохпут хайда турар хаҥа технология өрүмэлэр, хаҥа туохтар инструменнар бар буолаллар. Онон любой тема наадалаах. Олора былырыҥҥыттан ората диэн былырыы манна үһүө болон кэлиппит. Быйыл уже бэһи боллуут, ол ата командабыт улаатар. Улаатан эрэр, проекпыт эмиэ хайдан иһэр. Ол курдук билигин уже дьоммун үөрэтэр курдук эмиэ кэллим. Уонна бэйэм туһааннаах темалары таллым. Ол этэр маркетинг уонна продажи. Дьону кытта билсэн көстөөт, конечно, нетворкинг любой бизнеска надо. То этэргин мин кинилэр атын дьоннор холура хайдах планнаахтык үлэлииллэрий, тугу бээлэрин үлэлэр тутталларый да, ону билэр эмиэ үчүгэй уонна холура подтверждение эмиэ холура мин хөпкө маны оҥоробун дуу сыыһа дуу ону кимтэн эрэ иһиттэххинэ хайатаха подтверждение буоллаҕына бу эмиэ предпринимателлэргэ үрдээх туох наадалаах туһалаах буолар. Маннык токуйдар баар этилэр да эрдэ манна кэлиэҥ иннинэ бу миэхэ наһаа даҕаныта суох буола мантыкайа да суох үлэлиэ мин диэбит курдук. Хуох инник токуйдар миэхэ олох хуохтар это тоҕо этэргэ мин билэбин бу компаниябыт холобура бу сыллаахха 2025 сыллаахха ООО буолан хаҥырдыы үлэлээппит уонна манна үрдээх элбэх ну киһи үлэлээтэҕинэ билэр ханнык аспектар слабый диэххэ ча нууччалык ардык этим да мөлтөх диэ да мөлтөх туохтар баалларын аспектар эн биирдэскэр ол ону хайдах күүһүрдүөххэ мин бэйэм үөрэнэртэн олох хайаабаппын кинигэлэр эйиин ааҕабын онтон именно маннык конференцияҕа вживую дьону кытта көрсөн кэпсэтэр да бу туга олох атын туохтаах буолар айылгылаах уонна быдан ну эттэххэ иҥэмтэлээх буолар киһиэхэ төбөтүгэр үчүгэйдик киирэр. Оксана Афанасьевна уолун выступлениетин истээри бэлэмнэнии бөҕө. Наар истибэппин диир. Оннук возможно суох диир. Дьулус кырдык. Вот как гость, вот я как гость зачем сюда прибываю, да, на конференцию? Для того, чтобы решить свои текущие задачи. У меня что было? У меня воспитание исполнительного директора. Вот сейчас такая задача большая, чтобы быть свободным от операционки, моя задача поставить исполнительного директора. Это не как бы не за раз делается. И когда я привожу сюда команду и исполнительного директора, они ходят, смотрят на разных клиентов разного уровня развития, и они учатся. Ага, они видят директоров, они видят владельцев, напитываются информацией. Это раз. Угу. Это как бы воспитательный момент. Второй момент, который я решаю. Есть острый момент, который мы со своим совладельцем Джулустаном решали. Это финансовый вопрос. И 3 дня мы обсуждали, как-то не могли прийти к какому-то решению. И на конференции, когда начали говорить про вот первое же выступление Рашита Каримова было, он заговорил на другую тему. Он говорил про то, как для того, чтобы материальные вопросы решить, нужна энергия. А для того, чтобы энергия была, нужно иметь пространство. То есть это нужно, чтобы окружение у тебя было таким, которое позволит тебе найти энергию для решения материального вопроса. И от того, что мы здесь были, решение само по себе пришло. Потому что здесь вокруг, во-первых, консультанты есть, которых я могу точечно спросить. Во-вторых, это владельцы крупнейших бизнесов в республике. И за чашкой кофе, за завтраком, за обедом я тут же к ним подхожу, спрашиваю, как вы это сделали. Они мне тут же отвечают. Это вот так, был мгновенный инсайт. Следующее. Как гость я послушала интересных спикеров еще на тему финансов все равно. Потом я сама еще выступала, делала тренинг для начинающих предпринимателей и для руководителя отдела продаж. И получила такую интересную обратную связь. Они сказали, вы тут же прикладной характер того, что говорят, вот, например, ну, умные вещи теоретически, да, вы показываете на практике, что надо делать без всякой воды, 1, 2, 3. То есть я получила подтверждение, ну, как бы своей идеи, как надо отделы продаж прокачивать. Третье, что я еще получила, вдохновение на большие цели. Мы же клуб предпринимателей Якутии, который называется клуб расширения бизнеса. Это вот мне медали дали за достижение, да. Ну, дело же не в статусе, а дело в чем? Вот это объединение сильных предпринимателей, которые хотят действительно за счет интеллектуального потенциала, человеческого потенциала просто жителей Якутии добиваться экономического бума, такой, который, как, например, сделал вот, в истории Сингапур. Вот Якут-Сингапур, вот это наша идея, она меня вновь вдохновила на то, чтобы сделать какой-то рывок в своем бизнесе. Не оставаться на уровне и сказать, а мне и так хорошо, и по деньгам хорошо, и спокойно. Нет. Ну, не знаю, ну, я такая, может быть, мне хочется еще больше, успеть что-то сделать глобальное. Вот. Это для себя мотивация получается, как для владельца бизнеса. Еще что я получила. Вообще, вот весь свой коллектив, у нас сейчас 30 человек, да, я привезла сюда, и они у меня за небольшие деньги, можно сказать, да, они все общаются с предпринимателями и прокачиваются. Они видят разного уровня предпринимателей, видят, какие они живые, какие они в жизни живые. За счет этого, за счет общения становятся сильнее. Во-первых, они еще и продают. Во-вторых, они заводят полезные знакомства. Они слушают, какие решения делают бизнесмены, и получают от консультантов важную базу, как надо строить процессы рабочие. Вот. То есть это вообще очень для меня выгодно со всех сторон. Это, во-первых, верное направление, это конкретные работающие инструменты, это полное согласие команды. Это не то, чтобы я там, на трибуне у себя в компании стояла и говорила, делаем так, делаем так. Они это услышали уже здесь. Ага. Мне стоит теперь только сказать, теперь спросить их, что будем делать. Они мне сами все скажут. Ты это прописал, так хорошо, давай настроимся на это. Именно поэтому вам нужно команду, да, сплачивать, зажигать. И делать из них такой коллектив, который вот прям без никаких несогласий идет с вами в одну сторону. Или сам собой, да? То есть вот привести себя в порядок. С утра. Вот, например. Я постарался дать предпринимателям стабильные работающие данные, каким образом сейчас вести бизнес, на что обращать внимание в связи с происходящими событиями как в мире, так и в нашей стране, и в частности в Дальневосточном федеральном округе и в Республике Саха-Якутия. И, конечно же, те данные, которые мы рассмотрели, они, я уверен, помогут предпринимателям вести свой бизнес более успешно и, самое главное, получать больше удовольствия от работы. На самом деле, я уже 4-й раз выступаю на данной конференции, и, наверное, я единственный, кто из числа приглашенных спикеров являюсь ежегодным, можно так сказать, спикером. И, конечно же, организация на должном высоком уровне, мне все нравится, и хотел бы, пользуясь случаем, поблагодарить всех тех, кто это делает для предпринимателей республики и для нас. Смотрите, двумя руками, а потом одной вот на телефон. Оп, оп, оп. Давайте, давайте. Ускоряемся! Быстрее, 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 быстрее. Немножечко веселее стало, чуть-чуть. Да? Взбодрились? Хорошо. Давайте еще раз, но в парах то же самое делаем. И мы будем наблюдать, да, ладушки, самую лучшую эффективную пару. Понятно? С 2019 года по приглашению Нины Васильевны Семеновой, председателя клуба расширения бизнеса Якутии, я приезжаю в Якутию уже, наверное, ну, раз 20 я точно была. О, много? Да. Мне очень нравится сюда приезжать, и я так часто приезжаю именно потому, что люди, конкретно предприниматели, очень заинтересованы в том, чтобы получать конкретные навыки и инструменты для расширения эффективности своей компании. Поэтому каждый раз, когда я приезжаю, получаю огромное удовольствие и, можно сказать, даже удовлетворение от того, что вижу большую заинтересованность, желание сразу применять, а потом через год я вижу, что это применено, и результаты меня очень радуют. В этот раз я собрала комплект тем таким образом, две из них совершенно новые. В них я, я собрала весь опыт, который сложился вот после 2020 года, когда начались эти большие изменения, связанные с коронавирусом и прочими ситуациями. И тема первая – это золотые инструменты руководителя. Для владельцев вот эта область, связанная с управлением, она постоянно является такой мутноватой, не очень понятной. То есть, что должен делать руководитель и чем он отличается от специалиста, часто является непонятным. В этот раз хотела показать, надеюсь, что донесла основной инструментарий, которым должен владеть руководитель, и таким образом скорость развития и расширения бизнесов, она возрастет. Вторая тема была просто такой уникальной и волшебной. Так как я постоянно занимаюсь взаимодействием именно с топ-менеджерами, то иногда хочется чего-то такого, что является особенной точкой взлета компании. И тема называется таким образом «Этика и эстетика». То есть это два совершенно противоположных полюса. То есть сделать так, чтобы в компании был порядок, была честность, была дисциплина, была добросовестность, было доверие, была лояльность. И сделать так, чтобы в компании была красота, эстетика, какие-то игры, какие-то невероятные достижения. Вот это как бы два полюса, которые делают компанию не только устойчивой, но и не только устойчивой, ну просто как компанию, но и устойчивой ко всем внешним давлениям, которые происходят. Ну и третья тема – это владелец и директор. Она стандартная, классическая, прям на живых примерах, на демонстрациях я показывала, чем же владелец отличается от директора, где берут директоров, как их нужно ставить на пост, какая система мотивации лучше всего работает для директора и как сделать так, чтобы директор, ну, не превращался во владельца, не забирал часть компании или часть клиентов, не открывал свою компанию, а наоборот, год за годом активно вкладывал свои усилия в то, чтобы развивалась эта конкретная компания. Очень хорошо на конференциях, которые проводятся здесь, в Якутии, четко и понятно формулируется цель, зачем предприниматель должен оказаться на такой конференции. Это не просто получение новых знаний или опыта, причем от спикеров, которые являются экспертами в разных областях бизнеса с большим опытом практическим. Кроме того, что предприниматели получают знания, у них есть возможность создать много новых коммуникаций. То есть они знакомятся с предпринимателями, с людьми, которые решают живые проблемы в бизнесе. И момент какой? Бывает чаще всего так. У конкретного предпринимателя, например, проблема с персоналом, да? А другие предприниматели, может быть, даже не из его сферы, они эту проблему уже решили, она для них является простой задачкой. И просто пообщавшись 5 минут на конференции, человек получает колоссальное облегчение и возможность, чтобы компания росла гораздо быстрее, чем если бы он сам собственным трудом, своими усилиями этого добивался. Добрый день, Максим. Я уже, наверное, 5-й или 6-й раз приезжаю в Якутию. Мне все нравится, вообще все. Вот это всем сказано. Отличные люди, отличная встреча. Хорошая погода сейчас в Якутии. Плюс 25. Я, правда, зимой был. Несколько раз зимой, 2 раза летом. 1 раз неудачно, вот этот раз удачно. Так что в Якутии все хорошо сегодня. Активность наших предпринимателей? Максимально высокая из всех тех, кого я знаю. В принципе, я много выступаю, и дело в том, что мне комфортно выступать, когда у людей есть обратная связь. Обратная связь, когда людям интересно. А когда ты смотришь, с аудиторией, и прям, ты видишь, что отклик идет, тебе кайфово выступать. Потому что, когда иногда выступаешь, как будто ты со стенкой разговариваешь, и ты силы теряешь. А я здесь, наоборот, когда общаюсь, я смотрю заинтересованным взглядом, вижу, людям интересно, и я после выступления сегодня почувствовал заряд энергии, что бывает очень редко. Ну, Марианну и Петра я знаю очень давно уже. Ну, я пер первый раз я приехал, по-моему, в 2018 году, я выступал на второй конференции, то есть я уже второй раз выступаю. И я заметил разницу, ну, там дальше 19 в 19 не было, потом пандемия, и вот я сейчас разницу просто почувствовал. Я скажу, что я видел тогда и сейчас это большая разница. То есть появились дома более упорядоченно, площадь облагорожена, организация четкая, понятно. То есть стало гораздо лучше. Вот с точки зрения организации я почувствовал разницу в лучшую сторону. Мне очень понравились все семинары, которые здесь были. И я очень доволен их качеством, профессионализмом и умением донести до слушателей. Бери и пользуйся. Мне очень понравились все этапы организации, и как было размещение, и питание, и организация семинаров строго, системно, и это по-западному. Предприниматели очень активны, задают хорошие вопросы, и чувствуется, что в будущем будет еще больше рассвет предпринимательства и силы Якутии. Я выступал на тему стрессоустойчивость и финансы, и мне очень понравилась активность участников и их желание быть более устойчивым в финансовой сфере и в стрессоустойчивости. Сила в единстве, поэтому я рад, что якутяне и предприниматели собираются вместе. Орто Дойду – это идеальное место для сборов, место силы. И сила в единстве. Все получится. Дорооболоруҥ, күндү көрөөччүлэр. Оттон бу кырдьык даҕаны төрдүс сырыытым буолар дии. Бу бизнес-конференция Орто дойду сиригэр-уотугар. Уонна сыллата олох хабаана улаатан иһэр диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна то киһи үөрэрэ диэн бу эдэр урбаан, элбээн, эдэр ыччат бу дьон олоҕун хаачыстыбатын тупсараары саҥа өҥөнү, саҥа араас саҥаны киллэрэриттэн олус диэн үөрэбит, бэйэбит уонна оттон Бу конференция атына диэн бу Россия таһымыгар Россия Россияттан кэлбит тренердар, кэпсээн, спикердар бу элбэх саҥаны киллэрдилэр. Уонна оттон мин бэйэм наһаа киэҥ туттабын биһиги урбаанньыттарбытынан. Олох бу боростуойдук, тиийимтиэтик уонна бу хаҥа аҕалааччыларга бэйэлэрин опыттарын тиэрдэллэриттэн. Киһи ылла даҕаны туһанар кыахтаах. Оттон онно биһи бу Алмаз кредит сервис хамаандабыт, өрүүтүн маннык семинардарга сылдьабыт, үөрэнэрбитин, хаҥаны билэрбитин, көрөрбүтүн сөбүлүүбүт. Уонна то киһи аҥардас бу эдэр предпринимателлэри, урбаанньыттары көрөн киһи эмиэ араас элбэх идеяны ылар, хаҥаны билэр-көрөр. Уонна киһи иһигэр наһаа үөрэ саныыр уонна түргэнник, өссө үчүгэйдик, өссө таһаарыылаахтык үлэлиэн хамсыан баҕарар. Бэйэ-бэйэни кытта кэпсэтиһэн, аҥардас бу биир киһи санаата эн санааҕын эмиэ уларытыан син диэн сылтан бу тэриллибит конференция буолуохтаах. Онон тон махталбытын тиэрдэбит бу тэрийээччилэргэ, киэҥ улахан хамаандаҕа уонна кыттааччыларга кыттааччыларга бары олус олус диэн били нуччалыы тохоттон олох үрдүк мотивациялаах дьоннор кэлбиттэр. Бары де боппуруостара, бары биле хатыыллар, хайдах манны гынабыт, хайдах ону гынабыт диэннэр уонна тутатына бу тэтими ыһыктыбакка тиийэн дьэ бэйэлэрин бэйэлэрин бизнестарыгар киллэрэн, уларытыыны киллэрэн уже сайдыы өссө түргэнник уонна качестволаахтык барар диэн билэбит. Онтон манна араас таһымнаах урбаанньыт баар диэн көрөбүн сөп. Мин холобур улахан да тэрилтэлэр олох кыра, олох хаҥа да хаҕалаабыттар. Онон толлубакка кэлэн манна өссө мин саныахпар саамай диэн били этэргэ дылы маннык перерывтарга олох бу бэйэн сөбүлүүр урбаанньыккын көрөн кинини кытта ыкса кэпсэтиһэн холобура сүбэ-ама ылан кэпсэтэрин Ити эмиэ олох улахан оруоллаах Киһи холура истээччи эрэ курдук буолбакка, бэйэтэ көхтөөхтүк кыттаан, санаатын аһаҕастык этэн, оччоҕуна өссө туһалаахтык аһар булаҕа дии маннык Бу холобура эбиэт да быһыгар эн бу олох опыттаах хүрбэтчэ сыл үлэлээбит предприниматели тутан ылан, бэйэм боппуруоскун ылан сүбэ ыллаххына, ити эмиэ олус үрдүк сыаналаах буоллаҕа дии хас биирдии эдэр саҥа саҕалыыр киһиэхэ. Оннуттан биир өйдөбүллээхпит бары бу Сахабыт сирин кырдьык сайдыытыгар, бэйэбит республикабытыгар биһи үчүгэйдик үлэлээтэхпитинэ бу этэргэ дылы үлэ миэстэтин таһааран налог төлөөн бу баар биһиги экономикабытын сайыннарабыт диэн хас биирдии урбаан онно кылаатын киллэрэриттэн эмиэ механавар диэн олус диэн киэҥ туттара буолуо уонна оттон дьон олоҕун хаачыстыбатын тупсараллар буоллаҕа дии. Анна Андреевна этиитигэр кыттыһабын полностью. Оннук. Хай Василий хайдах семинар ааста дии санаатын? Икки күн ырыттыҥ де. Үс күн ырыттыбыт. Үс күн толору ырыттым. Киһи кэлбит. Макс кэнтэн кэлэммин манна. Икки күн хоннубут, үс күн толору үөрэннибит. Икки күн толору үөрэнэхпит. Бу маннык семинардар тэрилтэлээх дьоҥҥо олус туһалаах диэн Киһи манна кэллэҕинэ. атмосфералыын, эйгэлиин уларыйар. Потому что манна кэллэххинэ эн же курдук дьоннор бааллар. Эн же курдук проблемалаах дьоннор бааллар, эн же курдук эйгэлээх дьоннор бааллар. Ону били үллэһэ дьаҥҥын тет-а-тет кэпсэттэххинэ эн кинилэртэн холобура холобура кини ханнык эрэ суолу ааспыт буолуохтарын сөп. Эн ол суолга хаҥа кэлбит буолуоххун сөп. Онтон кинилэртэн сүбэ-ама ылаҥҥын эн ол суолу түргэнник уонна эрэллээхтик ааһыаххын сөп. Оннук же бэйэҥ эмиэ кинилэргэ сүбэҕинэн-амаҕынан туох вин-вин буолар икки өттүттэн. Сүбэллэстии диэн буолар. Сүбэллэстиитэ буолар. Хөп. Уонна бу Центральный Россияттан кэлбит коучтар, туохтар бэккэ диэн кэпсээтилэр диэххэ наада. Кими үлээн иһиттиҥ? Марсеп диэни. Марсеп Игорь. Марсеп Игорь иһиттим, аха. Кини отдел продаж туһунан үчүгэй баатык кэпсээтэ. Хөп. Ну биир фишканы маннык өйдөөн иһиттим де. Менеджердер тостон хаалалар, хөп, үлэҕэ. Ол тостоллоро буоллаҕына туох диэн бар. Конверсия продаж диэн бар. Холобура 100 киһи кэлэр эйиэхэ. Ол 100 киһиттэн сүрбэ киһитэ эйиттэн атылаһар. Аҕа киһитэ эйигин послайдыр, либо атласпат. Хөп. Менеджер ону кытта үлэлээн Хүрбэ хүрбэ бырыһыныгар кини кыайар, аҕа уон бырыһыныгар кыайтарар. Ол иһин каждый раз оннук үлэлиир-үлэлиир хороҕор конверсия түһэ алар, уон бырыһыныгар кыайар, тоҕо уон бырыһыныгар кыайтарар. Ол иһин менеджердэр ол момеҥҥа тостон хаалаллар. Ол тостубаттарын туһугар киһи буоллаҕына руководитель, владелец менеджердэрин үчүгэй баатык инструменнарынан бээтин тугунан хайыахтаах. Хааччыйыахтаах. Хааччыйыахтаах аха. Кинилэр профессионал буолуохтаахтар. Оннукка түбэспэт, ото иһин биир түһэллэр, онно оннугу тулуйар буолуохтарын наада. Онно конверсияны хаһан баар көтөҕүөхтэрин наада. Чордон бырыһыан киһи сөбүлэһиэн наада. 60 бырыһыан аккаастаатын даҕаны диэбит. Оннук конверсия самый идеальный диэн. Атайрын коллекшн билигин туох уустуктардааҕый уонна туох туһаныллыгыный компанияң туһатыгар? Мин буоллаҕына компаниябар мөлтөх өрүттэрбин көрдүм диэхпин баҕарабын. Ол өрүттэрбин күүһүрдүөхпүн наада. Отдел продаж күүрдүөхпүн наада. Руководитель отдела продаж прокачайдыахпын наада. Үчүгэйдик элбэхтэ сотрудниктарбын кытта маннык мунньахтары оҥороммун үчүгэйдик кинилэргэ тиэрдиэхпин наада. Потому что любой тэрилтэҕэ руководитель билэр, үлэһиттэрэ арый аҕыйаҕы билэллэр. Или не обучены просто. Үчүгэйдик үөрэппэтэхтэр. Ону руководитель бэйэтин үлэһитин бэйэтиттээҕэр күүстээх профессионал гынан наада. Оннук гына үөрэттэҕинэ бэйэтин товарын, бэйэтин продугун четко, ясно билэн бэйэтин миссиятын маннык кэпсии, ырдата сыртаҕына клиент бэйэтэ кэлэр. Клиеҥҥэ оннук тиэрдиэххэ наада диэтим. Хайдах бу конференция туһунан билэҥҥит кэллигитий? Центр мой бизнес то информация ыыппыта, ссылка для регистрации. Онно киирэммин көрөммүн, онтон көрөммүн хайаабытым. ИП регистрациялаахпын, овощеводство уонна лесозаготовка диэн. Туох интэриэһинэйи биллиҥ бу практическай конференцияттан? Манна элбэҕи була. Улахан бизнестээх дьоннору кытта билистим. Уонна хайдах үлэ миэстэтэ таһаарарын биэрэттилэр. Хайдах үлэһиттэргэ кытта мотивация оҥороргун үөрэттилэр. Мин идеям элбэх. Аны мой бизнестэргэ били идетой идеялаахын диэн ыйыппыттарын эппиэттээбитим. Аны бизнес-план оҥорон биэрбиттэрэ. Ол бизнес-планынан били проекка кытыннарбыттара краудфандинг диэн. Ол краудфандиҥҥа кыттаммын бу иккис туохха этапка киисээрэй диэн. Хас да элбэх баҕайы спикердэр бааллар. Аны бары тус-туһунан атын туохтарга секцияларынан арааран кэпсээтилэр. Ону мин бэйэбэр наадалаах диэбиппин онно сылдьаммын арыттым. Туохха наадыйбыппын барытын өйдөөтүм, соруннум. Манна та кэлбит ыалдьыттары кытта урбаанньыттары кытта төһө билистиҥ? Манна билэр урбаанньыттарым бааллар. Бэйэм ассоциация гостеприимства диэҥҥэ чилиэнинэн сылдьабын. Инньэ гынан үксүлэрин билэбин. Ча туризм хайысхатыгар эмиэ үлэлиигин да? Туризм хайысхатыгар манна кэлэммит үөрэммиппит. Үөрэппиттэрэ манна манна орто дойдуга. Аммаҕа эмиэ форум буолбута, онно эмиэ сылдьыбытым. Инньэ гынан почти почти барыларын кытта билсэн эрэбин. Хайрома төһөбөт семинар аастаны тугу хаҥаны биллиҥ? Олус үчүгэй, олус элбэҕи биллим. Те хороҕо батан да киирбэтэ ыһылаах семейгэр. Отой жестко ба информация. Олус туһалаах эбит. Хаҥа хаҕалааччыларга даҕаны ол сэнэн уже үлэлии турар бизнестаахтарга даҕаны кимиэхэ барыта сөп түбэһэр олус туһалаах. Сонно самое главное общение, нетворкинг. Дьону кытта билсии көрсүү хаҥа хибээстэр. Тэрийээччилэргэ улахан махтал. Маннык тэрээһиннэри өссө тэрийэ турун. Наһаа үчүгэй. Өссө улахан охваттаах буолар өссө үчүгэй буолуо. Урбаанньыттарга баҕа Урбаанньыттарга бизнескэ тайыннын, экологичный буолун, элбэх клиени, элбэх ситиһиини, үрдүк ситиилэри киэҥ киэҥ иһиргэ тарҕаныыны. Хабылаажык төһө үчүгэй семинар аастаны. Маннык семинарга бастакын хыдьааммыта да? Аха, мен манна бастыгын кэллим. Атак ол иннинэ фокус проға үөрэммитим. Усиление ааспын, де? Хо, усиление отах, запуск. Анна бу бэбин өссө мотивация барыбын, өссө хаңаны билэрибин манна кэллим. Ото бу эдэр хагалаан эрэр урбаанньыккын, ол иһин эйиэхэ маннык таһымнаах спикердэр кэлиилэр да буоллар, маннааҕылар да буоллар. Төһө күүскэ дьайдылар эйиэхэ бу икки күн устата? Нырык бывая. Манна араас дойдутан кэлбиттэр эбит. Онна улахан биллэр спикердэ кэлбиттэр. Онна бэйэбит эмиэ саха урбаанньыттара, улахан урбаанньыттар манна спикердааннар. Биһиэхэ хас да сыллаах опыттарын үллэстиннилэр. Оттон биһиги бириэмэбитин экономиканнахпыт дьэ. Онтон үөрэбин аҕай. Онно билигин дьэ үөрэппиппитин тиэмит дьиэбитигэр анализтаан. Төһө элбэх хуруннугут? Хуруна олорор тигитте. Олох өйгүтүгэр хатаммат да, наһаа элбэх информация буолан. Кэргэммин кытта ырытыбыт. Кэргэним сурунар. Мин буган истэбин. Мин хуруннахпа кыйын төбөр хаалбат. Үлэһин били арыдьыан хаалабын. Үлэһин кэргэмэ кэргэним хуруйар, мин бэйэм истэбин. Аны маннык элбэх поделениелар бааллар эбит. Ну бэйэн олохтолбуккуна сылдьаҕын. Аны наадалаах туохтарбытын бэйэбит маннык боппуруостарын көрө-көрөбүт. Маннык именно темаларын көрөммүт маннык ырыттыбыт. Аны оттон элбэҕи биллибит, онно элбэх элбэх туох успейдаатыбыт. Маннык кэлбиккиттэн кэпсэммэти. Хоп бывает. Харбахта хижбитиң динер. Башы ынырык чэпчэки хына бу ынырык бактыгы бердилер ди. Жигине бу ынырык хына бактар бывает. На самом деле аны башы ынырык чэпчэки хынытыгар баас хас төбү кэппиттер өссө шо батык ахаталлар эбит. Хонор да хир береллер на палакка аны ки бассейннатыбыт даҕаны. Ча пуруһар бах. Маннык урбаанньыттар маннык тэрээһиҥҥэ элбэхтик сылдьыахтарын наада бит санааты. Аянный бывает. Бу маннык кэлэр уопсанан дьоннор бу хайда хатыр дьоннор бывает барыта. Барабарын убаастыыбын уонна хахабыт сирэ хайды диэммин астынабын аҕай үөрэбин. Тэрийээччилэргэ улахан махтал, барҕа махтал. Бу маннык улахан күүстээх, энергиялаах дьон бачча элбэх киһини биир сиргэ түмэр. Ол иһин Марьяна Матвеевнаҕа, Петр Николаевичка, Фокус Про компанияҕа улахан махтал. Эһиги бу Саха сирин урбаанньыктара сайдалларын туһугар барыларын бииргэ түмэҥҥит. Маннык атын атын регионнартан опыттаах спикердары аҕалан хас биирдии урбаанньык бэйэ-бэйэтин билсэрин туһугар маннык улахан тэрээһин оҥороргут иһин барҕа махтал. Онтон мин буллаҕына этиэм этэ биһиги аһаҕас буолуохпутун наада урбаанньыктар. Биһиги элбэҕи көрүөхпүтүн, билиэхпитин наада. Ол элбэҕи билбиппит, көрбүппүтүн бу бэйэбит хамаандабытыгар тиэрдэрбитигэр элбэх дьону кытта биһи алтыһыахтаахпыт. Элбэх киһи опытын билиэхтээхпит. Ону таһынан бэйэбит постоянно били кайдзен каждый день улучшение диэн ди. Ол курдук эмиэ бэйэбитин сайыннарыахпытын, ол сайдыыны биир направление диэххэ сөп. Бу аһаҕас буолан дьону кытта кэпсэтэр, алтыһар Аха, ол эмиэ биһи сайдарбытыгар көмөлөһөр. Ол иһин кэлэн бэйэҕит туһунан кэпсээҥ, билсиҥ, дьон опытын ылыҥ, сайдыҥ. Биһи сайдар буоллахпытына, биһи хамаандабыт сайдар. Онтон бу тэрийээччилэргэ маннык наһаа олох туһалаах мероприятиены тэрийэргитигэр диэн улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Биһиги бу былырыыҥҥаттан элбэх баҕайы инструменнары ыламмыт, биһи хамаандабыт манна олох элбэх туһалаах тон руководителлэр туһа боҕотун ыллылар диэхпин баҕарабын. Уонна начинающие предпринимателлэр, хаҥа хаҕалыы сылдьар урбаанньыттар манна кэлэннэр кырдьык практическай опыт ылаллара наһаа суолталаах. Биһи кырдьык урбаанньыттар маннык форумга кыттаммыт, развитиеҕа бараммыт, инникибит диэки бара туруоххайын диэн баҕа санаабыт диэхпин баҕарабын. Организаторам большой респект. Мое уважение, моя признательность, потому что я не понаслышке знаю, что такое организовывать мероприятие и что такое конфе организовать конференцию. Это большой объем работы, большой объем действий. Это необходимо привлечь и создать много ресурсов. Ну и самое главное, когда такой объем чего-то вкладывается в какую-то точку, то и объем результата или конкретно здесь, в Якутии, воздействие на эффективность работы якутских предприятий – это огромный вклад в развитие республики. И таким образом организаторы, ну как бы, с одной стороны, вроде бы это много усилий, а с другой стороны, это огромный результат, который иногда даже трудно оценить с точки зрения там, ну хорошо, оборот компании вырос на столько-то, количество рабочих мест на столько-то, количество налогов, которые компании уплачивают на столько-то, но количество или качество даже скорее жизни тех, кто живет в Якутии, и то, как люди ну, в своем быту, на своих рабочих местах, в своей жизни получают возможность сделать это лучше и качественнее, это очень-очень ценно. Поэтому большая благодарность. Я работаю непосредственно внутри компаний, занимаюсь внедрением системы управления, настраиваю, создаю команду руководителей таким образом, чтобы владелец получал возможность выйти из бизнеса и развивать новые проекты. И мое пожелание такое. Опыт показывает, многолетний опыт, что обучение – это та вещь, без которой предприниматель на самом деле и шагу не может ступить. Поэтому самое ключевое – нужно находить правильные места, где дают рабочую технологию, рабочие инструменты и обучаться, как ну, обучаться у людей, которые уже получили какие-то результаты. У них есть достижения, и они могут рассказать, как они это сделали. Поэтому ключевая рекомендация, конечно же, посещать все практикумы, семинары и, конечно, конференцию, которую вы для себя определяете как такую возможность продуктивно провести время и получить и ответы именно на те вопросы, которые есть у вас. Самое главное пожелание для предпринимателей – это продолжать, несмотря ни на что. Потому что если уж ты стал на этот путь, то успех он неизбежен. Самое главное, помни об этом, двигаться, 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 ставить большие, амбициозные, интересные планы, задачи, мечты. Не бояться мечтать и действовать, показывая пример своим сотрудникам и получая радость и удовольствие от самого процесса. Ну, мое пожелание не останавливаться на достигнутом, и пусть эта конференция будет ежегодной, потому что были такие сомнения, что надо ли делать ее ежегодной, да, может быть, интереса такого не будет. Нет, мы видим, интерес большой, и в этот раз участников даже больше, чем было в прошлом году. В прошлом году было 250, в этом году уже под 300 организаций приняли участие. И это классно. Я вижу, как даже спикеры, которые приезжают к нам федерального уровня, как они удивлены нашей активностью. И вот сегодня, значит, когда мы там приватно общались, прозвучала такая фраза, что Якутия уникальный совершенно регион именно по тяге к знаниям, вот, и по запросу на знания у предпринимателей якутских. Но на самом деле все такие продвинутые, прокачанные. Это вообще очень красивая история. Поэтому я желаю организаторам на достигнутом не останавливаться, делать конференцию ежегодной, расширять линейку спикеров, приглашать все новых и новых. И, возможно, даже делать какие-то такие секционные дополнительно, да, семинары именно по направлениям бизнеса. Мы эту историю активно у себя в палате продвигаем, да, когда на самом деле, если вы занимаетесь сельским хозяйством, почему мы должны вас информировать о ювелирных выставках? Да, ну, может, кому-то из вас и будет это интересно, но глобально нет. То есть мы должны быть целенаправленно полезны каждой отрасли. Поэтому вот, может быть, ну, мы будем разговаривать еще с организаторами, мы, наверное, ТПП внесем. Хочу пожелать развиваться, никогда не останавливаться, не опускать руки, действовать, да, самообразовываться, вот, посещать такие конференции, семинары, да, обучаться, потому что обучение очень важно, то есть, как сказать, век живи, век учись. Фокус Поруларга, Линалаах Дьулустааҥҥа махтал, Орто дойду организатордарыгар эмиэ махтал. Бу маннык тэрээһин баарын билэр этим. Эп, онно былырын хуох этим манна, ол иһин кэлбэтээм. Ону быйыл хайаан да кэлиэхтээхпин диэммин кэллим. Онно эһиил командабын бартын дьэ кэлим. Элбэх буола. Элбэх буола. Музыкальный заряднахпыт. Бу маннык тэрээһин бар дии. Бу сайын эрэ буолар. Маннык мустуу, маннык эйгэ, бу биир энергетикаҕа бары буккулламмыт маннык киһи күүс ылар. Уонна маннык туохтары урбаанньыктары кытта кэпсэттэххинэ киһи подтверждение ылар. Хэп эн кинилэри подтверждайдыын, кинилэр эйин подтверждайдылар. Оннук кыдаҥын хайдан иһэҕин. Онон маннык тэрээһиннэр кыһын эмиэ тылыктар наада диибин. Ол сайын эрэ буолбакка эрэ кыһын ханнык эрэ улахан баазалга мустан фокус-пролар тэрийэриҥ эрэ. Хаһан эрэ ыыппыккыт фокус-пролар. Мин хыдьыбытым де. Токонно устааччы курдук хыдьыбытым. Да? Тухха буолбута де. Били универсам бар бытта кэннитигэр. Теплое озеро үрдүтүгэр универсам. Онно хаһан эрэ буолбута. Онно ме то биһиги респикердер бит этэ. Онон тип-топ буолбута вообще. Хадыр түргэн буолбута. Чисто продающий эрэ буолбута. Но манна уже манны курдук икки күннээх иген үчүгэй буолуо Ой, слушайте, я была еще в прошлом году, все потрясающе, прекрасно. Я даже не знаю, как это выразить словами, но организаторы большие молодцы. Все очень здорово, все очень интересно. Спасибо за приглашение, и я очень рада, что пригласили и в этом году тоже. Тэрийээччилэргэ үчүгэй баатык тэрийбиттэр. Аны палаточный коридор иин баара. Оннук оннук онно турдум. Бассейн баар, бассейҥҥа сөтүөлэттилэр. Ресторастара минньигэс баҕайы. Үчүгэй баатык аһаттылар икки күнү быһа. Онно үчүгэйдик хоно турдубут. Баҕар бириини көрөннөр эһиил эмиэ кэлин баҕалаах дьон баара буолуо. Ону олорго туох диэн тиэрдиэтигиний? Ити кинилэр мой бизнес через информацията ылан үөрэнэ ырыттыннар. Оччоҕуна кинилэр эмиэ бу курдук туохтарга форумнарга сылдьан бэйэлэрин сайыннараллар уонна билиини-көрүүнү элбэҕи ылаллар буолар. Былааҥҥа сыл аайы буолар. Эһиил эмиэ бу бириэмэҕэ август хаҕаланыытыгар пятница субботаҕа эмиэ иһин биир оҥоробут. Ити бириэмэбит уже дьоннор эрдэттэн сыл саҕаланыытыгар календарнай былааннарыгар уже туруорунан кэбиһэллэр. Спикердэринэн темаларынан, конечно, саҥаны иһин биир киирэн иһэр. Потому что бизнес эмиэ бэйэтэ маннык сайдыылаах атын инструменнары, атын подходтары, атын ну, методтары туттар. Ол иһин сыл аайы үөрэнэр буоллаххына син биир тугу эрэ хаҥаны билэн, билэн, билэн. Ону, конечно, ити российскай түһүмэхтээх бизнестэр буоллаҕына, хим биир киэҥ эйгэҕэ сылдьар дьоннор элбэҕи хим биир билэллэр, элбэх предпринимателлэри кытары алтыһаллар. Ол иһин ол опыттарын хим биир кэлэн биһиэхэ кэпсииллэр. Технология диэн өйдөбүл баар эбит буолуо технологияны эбии үөрэтэн, эбии хайыннаран хайдан испэтэххинэ кыайан хайдыбаппа. Тохтоон хаалар. Технология ведения бизнеса диэн ол аата эн бу бизнескин хайдах хайыннарыахтааххын, хайдах үүннэриэхтааххын хаҥаттан хаҥа хайысха, хаҥастан хаҥа түһүмэххэ таһаар истэххинэ биирдэрэ хайдаан буолар. Сыл аайы хайдах лектордар кэлэ-кэлэ биири кэпсии туруохтарый, онно хатаммат, ол иһин биллэн туран хаҥаттан хаҥа да киллэрэр лектордар Отто уонна биһиги атын сүрээһинэ диэн биһи бэйэбит местнай күүстээх предпринимателлэрбитин наравне инник лектордары кытары туруорабыт бэйэлэрин опыттарын атастастыннар диэн бэйэлэрин тэрилтэлэрин эмиэ рекламалаан кэпсээтиннэр диэн ол иһин сайынныннар диэн ол иһин ити Ол эмиэ атын сүүрээн тон направление буолар диэххэ сөп. Туох сиһэдиэххэ наада ти биһиги предпринимателлэрбит билигин бу хаҥа олох дэбиринэн наһаа күүстээх хайдылар дьоҥҥо талаһаллар. Наар дьоннор ыйыталлар сорохтор бу эһиги лектордаргытыгар чахчы бу миллиардная буруду ааспыт дьоннор лектордар бааллара диэн. Ол киһиттэн тыыннаахтыы сүбэстээри, ол киһиттэн тыыннаахтыы бэйэтин кытта кэпсэтиһээрилэр, ыйдараарылар, интириэгииллэр буолла. Онон инник дьоннорто биһиэхэ бу күүстээх уры атахтарыгар турбут, бэйэлэрин көрдөрбүт предпринимателлэрбит ити Нөмүгү Хлеб, Вячеслав Нестерев, Вячеслав Нестерев кэлэн кэпсиир, кинини истээри именно дьоннор түмсэллэр. Диин манна тутуу өттүнэн көрдөххө ити Георгий Карамзин Утум плюс төрүттээбит халайа сылдьар киһи. Инник күүстээх дьоннорбут бэйэлэрин опыттарыттан биэрэллэрэ биллэн туран бу хаҥа хаҥалаан эрэр оҕолорго олус интириэһинэй уонна олус үчүгэй буолла. Оптовай продажаҕа ити Ольга Шерстянникова диэн эмиэ олус күүстээх предприниматель. Ну да, не суукка дьиҥэр араха уох даҕаны дьоннор булуохтарын сөп. Олор олор хайда үүммүттэрин хайдах хайдан тахан кэлбиттэрин истэр диэн дьиҥэр олох маннык түмүллүбүт аудитория кэлэн истэллэрэ олус выгодный буолла. Холобура биһи урут ол тоҕуон түө сыллаах аҕалыбытыгар ким тугу ханыырынан хайдах өйдүүргүнэн баран иһэҕин бу. Оттон билигин буола бу дьэ саҥа хаалааччыларга бары бэйэлэрин атахтара турбут дьоннор ыллыктарын ыйан, аартыктарын арыйан биэрэллэрэ кэлэр дьоҥҥо олох үчүгэй. Онон быйыл кыайан кэлбэтэх уонна кэлиэх баҕалаах буолума кыайан кэлбэтэх толкуйдана сылдьар дьоннор эһиил хайаан да кэлэҥҥит манна үөрэнэргит эбитэ буолуо диэн биһиги гынабыт. Олус олус наадалаах бэйэҕит даҕаны ону үөрэнэн бардаххытына билиниэххит. Ата биһи бэйэбит ити экопарк отель орто дойду владелецтара буолар быһыытынан биһи буоллаҕын оттон үчүгэйдик минньигэстик аһатабыт дьоннор комфортнайдык манна кэлэн үөрэнэллэрин туһугар ити домиктарбытын, территориябытын, условияны бартын оҥоробут. Былырыын Петр Николаевич хаҥа бассейн киллэрбитэ. Ону аан бастакы ол конференцияҕа тобулаан диэн бастакы буруобалааччылар конференция дьонноро буруобалаабыттара. Онтон быйыл оттон ол инфраструктурабыт игин барта үлэлии турар буллаҕа дии. Оннук, наверное, бассейныга тиийэ тэрийэбит диэххэ наада.